Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero tiona chiwonongeko chomaliza chimene chikwagwera Aisraeli, the final destruction of Judah. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 28 June chaka cha 2024 ndipo ndi lachisanu la mulungu wa 12 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu wa 25 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Priska Kapesi, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kachebere Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Po salimo yathu tsiku la lero ikutipempha monga takhala tikunenera Sabata yonseyi kuti tikamva mawu a Mulungu ena onse amene timve tsiku la lero tiyankhe kuti kumeneko anthu adatipempha kuti timbe nyimbo. Tikunena kuti Aisraeli lero final destruction, onse tsopano akupita ndipo ena akuthawira mayiko achilendo, kumene kuja akuzunzika, ndipo akuti anthu amawapempha kuti awayimbire nyimbo. By the rivers of Babylon, imeneyo ndi salimo namba 137. kumeneko anthu adatipempha kuti timbe nyimbo, ndipo ife tidati timba bwanji nyimbo mdziko la chilendo ngati lino, timba bwanji nyimbo ya ku Ziyoni ku Malawi ngati kuno, tibwerekere mawu a mapiskopi, timba bwanji nyimbo ya kwathu ku Ziyoni ku Bagamoyo kuno. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 8 ndime ya 1 kulekeza 4. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Pa nthawiyo Zedekiya adapandukira mfumu ya ku Babuloni. Ndiye pa chaka chachisanu ndi chinayi cha ufumu wa Zedekiyayo, mwezi wa 10, pa tsiku la 10 la mwezi, Nebukadinezara mfumu ya ku Babuloni adabwera ndi ankhondo ake onse kudzathira nkhondo mzinda wa Yerusalemu. Adawuzinga ndi zithando za nkhondo ponseponse. Motero mzindawo udazingidwa ndi zithandozo mpaka chaka cha 11 cha ufumu wa Zedekiya. Tsono pa tsiku lachisanu ndi chinayi pa mwezi wachinayi chaka chimenecho, pamene njala inali itakula kwambiri mu mzindamo, kotero kuti anthu analibiretu chakudya m'dzikomo, malinga a mzindawo adabowoledwa. Pamenepo mfumu Zedekiya adathawa usiku pamodzi ndi ankhondo ake onse kutulukira pa chipata chapakati pa makoma awiri, pafupi ndi munda wa mfumu. Ngakhale kuti Ababuloni anali adawuzinga mzinda onsewo, ndipo adalowera cha ku Araba. Koma gulu la nkhondo la ku Babuloni lidalondola mfumu Zedekiya nkukamugwirira mzigwa za ku Yeriko. Ankhondo ake adabalalika namsiya. Apo aku Babuloni aja atangwira Zedekiyayo, adapita naye kwa Nebukadinezara ku Ribula. Komweko Nebukadinezarayo adagamula mlandu wa Zedekiya uja. Pompo adapha ana a Zedekiyayo,
iyeyo akupenya. Ndipo adamkolowola maso Zedekiyayo, namanga ndi maunyolo, nkupita naye ku Babuloni. Mwezi wachisanu, pa tsiku lachisanu ndi chiwiri la mwezi, chaka cha 19 cha ufumu wa Nebukadinezara, mfumu ya ku Babuloni, Nebuzaradani mfumu ya asilikali oteteza mfumu, mmodzi mwa alangizi ake, adadza ku Yerusalemu. Ndipo adatentha nyumba ya chauta, nyumba ya mfumu, ndi nyumba zina zonse za ku Yerusalemu. Adatentha nyumba yayikulu iliyonse. Tsono gulu lonse la nkhondo la ku Babuloni, limene linali ndi mkulu wa asilikali uja, lidagumula malinga ozinga Yerusalemu. Anthu ena onse amene adatsala mu mzindamo, ndi ena amene adathawa kupita kwa mfumu ya ku Babuloni, pamodzi ndi ena otsala, Nebuzaradani mfumu ya asilikali uja adawatenga kupita nawo ku Babuloni. Koma mkulu wa asilikaliyo adasiyako anthu ena osauka kwambiri a m'dzikomo, kuti azisamala minda ya mpesa ndi minda ina. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatsika ku phiri kuja. Anthu ambirimbiri adayamba kumutsatira. Tsono munthu wina wakhate adadzamugwadira nati, Ambuye, mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adatambalitsa dzanja lake nkumukhudza nati, Chabwino ndikufuna chira. Pomwepo khate lake lija lidatha, ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamuwuza kuti, Chenjera, usakasimbire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa wansembe, ndipo ukapereke nsembe adalamula Mose ija, imeneyo ikhale yotsimikizira anthu onse kuti wachiradi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambuye, mutafuna mungathe kundichiritsa. Munthu wakhate akuthamangira Ambuye Yesu, akufuula, Ambuye mutafuna mungathe kundichiritsa. Akulolera kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Ndikangati pa tsiku ndimanena kuti Ambuye mutafuna mundithandize kuti izi ndisiye. Ambuye mutafuna mundithandize kuti ndikhale munthu otere. Ambuye mutafuna, muona kuti mapemphero athu ambiri amakhala olamula. Ambuye mundichiritse. Ndipo kati muona ngati kuti Mulungu amamva tikankalipira, Ambuye mundichiritse. Ayi, Ambuye ngati mukufuna mundichiritse. Ndekuti the other way should be also true. Ambuye mutafuna simungathe kundichiritsa. Pa zifukwa zake zabwino, chilichonse amachita pa zifukwa zake zabwino. Ambuye mutafuna mungathe kundipatsa ntchito. Ambuye mutafuna mungathe kundipatsa promotion. Ambuye mutafuna mungathe kundipangira zakuti. Pemphero la munthu wakhate likhale pemphero lathu la tsiku ndi tsiku. Koma monga takhala tikupangira nthawi yonse, tikuona kwambiri nsabata ino mawu athu oyamba. Ndipo lero tikuona the third attack imene Nebukadineza wachiwiri akuthira tsopano pa Aisraeli aja, amene atapita ulendo oyamba, ulendo wachiwiri, pano akumaliziratu wina aliyense. Ndipo akuti amene adatsala mu mzinda wa Yuda adathawira, ena adathawira kuchani? Ku Egypt. Ndi kuja tsopano akuti adakapeza ena mphepete mwa mitengo ya mikungudza, nkumawuza, tatimbireni ku nyimbo ya kwanu ku Ziyoni. Ife timba bwanji nyimbo ya kwathu m'dziko la chilendo ngati kuno. By the rivers of Babylon, there we sat and wept. There our captors asked us to sing the songs of Babylon. Adatiuza timbe ku nyimbo za ku Ziyoni, nyimbo za dziko la kwathu.
ngati sitisamala zimene amachita Satana akatizunzazuza kumapeto amayamba kutipanga moko. Tikumbukire zija adamuchita Yudasi atagwirizana naye zonse zikuyenda kumapeto kwa zonse Yudasi atazindikira akabwerera ndi ndalama zake. Tikawerenga Mateyu 27:3-5 timamva Yudasi adakazibweza ndalama zake zija ndi aja adamuuza kuti izo nzako, ife tilibe nazo kanthu. Satana sitingapange naye ubwezi. Chimene tikuona tinanena kuti nthawi ina Aisraeli adapanga ubale ndi maiko osiyanasiyana kuphatikizapo Egypt. Atathawa achina Joakimu aja atamupha ngakhale mfumu Joakimu uja ati ku Babyloni kuja adasankha mfumu yoti ikhale ya Israeli. Adani kuwasankhira mfumu zimene zimachitika nthawi zina. If we are not careful, adani amatha kutisankhira anthu oti tizalamula. Ndimamva anthu amanena kuti sindikavota ndi chibwana chifukwa mmapatsa mpata adani kuti akusankhireni okulamulirani. Ndipo atapha mfumu Joakimu akuti iwo adasankha mfumu aku Babyloni kusankha mfumu kuti ikhale izilamulira Ayuda otsala, dzina lake Zedekiya. Ndipo pofuna kuonetsa kuti iwo ali ndi ulamuliro adamsintha ngakhale dzinalo kukhala Eliakimu. Amanena kuti naming is controlling. Anthu akamakupatsa dzina amayamba kukupatsa control. Nchifukwa yake galu uja amampatsa dzina kuti muzimpanga control. Poti kwathu kuno galu aliyese ndi popi. Koma mukapatsa dzina you are possessing it. Nchifukwa yake Satana amazipatsa mayina ziwanda zake. Ifenso pofuna kuti tikhale aka a Mulungu nchifukwa yake timapatsana mayina a Chikhristu, mayina atanthauzo, mayina amene ali ndi nkhoswe zathu kumwamba. Apita ku Babyloni zimene Mose anakhala akuwalamula, akuwapempha, iwo aja sadazimvere. Kumene kuja analalikidwa monga tinaonera dzulo achina Ezekieli kulalikira mwa njira zosiyanasiyana. Mulungu adapatsa munthawi yake, adaonetsa chifundo chake, motero adabwerera. Koma nkhani tikuona tsiku la lero ndionena kuti kuukira, kusamvera Mulungu kuli ndi zotsatira zake. Rebellion lead to suffering. Ngati sitimvera Mulungu timaoneka ndithu mukapolo munjira zosiyanasiyana, both spiritual and physical. Mwachitsanzo ukapolo umene udaonekera pakati pa Israeli ooneka ndi maso ndionena kuti mfumu Zedekiyayi adayikolola maso akuti amachita ogoba limodzi. Anthu aku Babyloni aja amuyika pa ufumu nkunchotsa maso ndi anali blind, amachita onyotsola limodzi. Komanso anapha ana ake. The two sons of Zedekiah were killed. Chimo limazunza, chimo limachita kudzionetsa lokha. Ena mwina kuthupi tikuoneka ngati tikunjoya. Believe you me, ngati zimene tili nazo tidazipeza mwa njira ya uchimo, sitidzakhala ndi mtendere kulibe amene ali ndi mtendere. Nchifukwa yake anthu amene timaona ngati ali nazo zonse amangosirira chiliyonse. Akamuona wina wagula foni, amaona ngati chimwemwe chili ku foni, nawo samakagula yawo. Akamuona wina ali wakagula galimoto ya mtundu, ngakhala ali magalimoto 10 amakagula yawo. They think chimwemwe chili kumene kuja. Akamuona wina wakagula nkhwani, nawo sakagula nkhwani ambirimbiri, they think chimwemwe chili kumene kuja. Tikapeza zinthu mwa njira ya kumidima, believe you me, sitimakhala ndi mtendere. Komano china chimene chikutisangalatsa ndi mawu a tsiku la lero ndi precision ya amene akulemba. Akunena kuti adadzathiranso nkhondo ndipo adadzazuza Aisraeli ndi kuwatenga kupita ku ukapolo mu chaka cha chisanu ndi chinayi mwezi wa 10 komanso tsiku la chikhumi la ufumu wa Zedekiya. Akutanthauza chani? Why are they so precise kuti uyu osamvera chautayi, woukira chautayi, wamwanoyu walamulira mpaka chaka cha 9 mwezi wa 10 tsiku la 10? Akuchita kulemba mwadongosolo chifukwa cha chani? Afuna tionetse kuti the mistakes zimene timapanga talike bwanji, it will not go unpunished. Suffering for our mistakes and foolishness may take years to manifest, but surely it will appear. Tifune tisafune chibwana chimene tinapanga, kusamvera kumene tidachita, kusakhulupirika kumene tidachita, kutha kusaonekera for today, for tomorrow, for 5 years, for 10 years, but eventually we'll pay for that. Nchifukwa yake Ambuye Yesu amanena kuti simudzatulukako mpaka mutalipira zonse. Chibwana chimene anali kuchita mafumu a Israeli kuphatikiza Zedekiya chidaonekera mu ufumu wake mu chaka cha 9 mwezi wa 10 mu tsiku la 10. Atabwera aku Babyloni akuti anadula ma supplies azakudya, anadulira njira zonse kumene iwo amadalira kuti kumalowera chakudya. So city supplies were cut off. Akutiphunzitsa kuti odalira ena asamakule mtima
kwathu kwamati odalira ena samakule chifu. Mu Yuda munali njala kwa zaka 2.5, ambiri adamwalira. Ife amene timadziwa kuti moyo wathu kuti uyende pakusokera, in fact aliyense kuti akhala wamphamvu chotani palibe amene moyo wake ungayende pasi pano paineneka. Nchifukwa chake amene no man is an island, pali ena amasokera alime. Inu mutokhala ndi ndalama koma ndalamazo mukusokera wina ake alime inu mudye. Wina atokhala kuti amatha kulima koma akusokera wina wake apange fertilizer. Wina amatha kupanga fertilizer akusokera wina wake anyamule fertilizer akafikitse point ABCD. Moyo nkudalirana. So tisamakhala anthu otukumuka, anthu oyerekedwa, anthu osimbwa monga adachitira Aisraeli kuyamba kumakula mtima akudziwa kunena kuti amadalira anthu ena kuti zosowa zawo zapeze. Nde mfumu Nebukadnezar anadula all food supplies, so much so that for 2.5 years kunali njala yadzaoneni. Ambiri adadzifera, ambiri adathawira maiko ena, ndipo mzinda udasanduka chipululu. Odalira ena asamakhala okula mphafa, asamakhala okula mtima. China chimene chikuopsa kwambiri nchonena kuti pride has a price. Kukula mtima kumakhala ndi dipo lake. Signs were there that Jerusalem was under siege. Njala inaoneka pakati pawo. Mwita anonena kuti atembenuke mtima unali kuperekedwa. A call to surrender was given. Izi akuti sizinasinthe. Njala itavuta kwambiri akuti inafika pajapa njala onena kuti akuti azimayi amasinja ana awo mu mtondo ndi kumadi ana amo. Just imagine njala itafika pajapa amati mwana wakanaphala. Tikawerenga Deuteronomy 28 ndime ya 53 komanso Levitical 26 ndime ya 29. Akuti njala idafika pa mnanu ponena kuti azimayi amadi ana awo eni. Mwana ndithu kundula mwendo ndi kumakaocha. Njala itafika posauzana. Koma zonsezo sizidathandize kuti Aisraeli atembenuke ndi kupanga surrender. Inu ndine tikudikira chani kuti titembenuke mtima? Kodi mawu tidzudzula palibe? Kodi zizindikiro zonena kuti kunja kukukucha si palibe? Zizindikiro nkunena kwa Yohane Mbatizi kunena kuti omweta udzu osenga tirigu m'manja mwake muli ndithu the sickle is ready to harvest. Zonsezo zikuoneka. Tikudikira chani kuti titembenuke mtima? Ambuye Yesu lero akutikodola kudzera ma experiences a Yuda kuti nthawi yakwana. Lero ndiyo nthawi yabwino. Tikawerenga mawu aja timawerenga tsiku la phulusa achiwiri amati ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima. Ino ndine nditha kunena kuti nthawi imene ndikumva mawu awawa ndi nthawi yabwino imene Mulungu akutikomera mtima. Tikumva kuti ngakhale fumu imeneyi idathawa itaona kuti zinthu zathina. Idathawa koma kuti adayigwira itangoyenda 20 miles. Adayesera kuthawa mwina mtunda wapafupifupi mwina 30 chakuti kilometers koma adamugwira. Ndendi zijandanena zijadamuchotsa maso pa Jericho. Adakamgwirira pa Jericho. Timalize ndi fundo imene ndiofunikira kwambiri. Atathawa konse kuja pamene adakamgwirira adani yake ndi pa Jericho. Nde tibwerere m'malemba oyera kuti Jericho ndi chani. Tikawerenga buku la Yoshua mutu wa 4 ndime ya 13 timamva kuti Ayuda adalowa m'dziko la mkaka ndi uchi, dziko la malonjezo podzera pa Jericho. Lero tikuona kuti Zedekiya atayesera kuphupha kuthawa akukamgwirira pa Jericho pomwepo. Zotipatsa uthenga otani? Zinthu zomwezo mu zimene Mulungu anatidalitsa nazo zitokhala zinthu zotiwonongera moyo wathu. In other words, the very same things that put our names up may be the very same things that will put our names down. The very same fame that we may be enjoying may be the same very fame that may put us down. There's very same money that you are enjoying today. It may be the very same money that may put you down. There's very same power that you are enjoying today. It will be the very same power that will put you down. It's all about madalitso amene Mulungu adatipatsa. Tikwagwiritsa ntchito motani. Kutchuka kwanga kutha kukhala mdalitso kapena temberero. Ndalama zanu zitokhala temberero kapena mdalitso. Chuma chanu chitokhala dalitso kapena mtemberero. Kuoneka bwino kwanuko beauty mmaidalirayo muthopangitsa ena kuti atamande Mulungu. Oh, there goes chilengedwe cha Mulungu. Koma mukayigwiritsanso ntchito udyo itho kupangisani kuti mutenge matenda muzapange regret. China chilichonse chimene timachiona. Ayuda adalowa m'dziko la mkaka ndi uchi podzera pa Yeriko. Lero mfumu yawo, this is the final attack of Babylon kuti zonse zatha ikugwidwa pa Jericho.
mulungu wathu ndi wadongosolo. Mulungu wathu amakonza zinthu ndi cholinga choti tizimumvera. N'chifukwa chake pobanda uja adanena, nthawi zina timalephera kugwiritsa ntchito zinthuzi ndipo izo zimaoneka ngati zoyipa. Zabwino zomwezo ena zikuwapatsa mtendere, zabwino zomwezo ena zikuwasowetsa mtendere. Banja lomwelo ena moyo akumva miya, ndi banja lomwelo ena moyo akumva kuwawa. Usembe omwewo ena amagona ali ndi mtendere, alibe mavuto, ena ndi usembe omwewo tikukhalira kulira. It's all about how you use your Jericho. Everything in your hand, everything in your possession, everything that God has given you is meant for you to be happy or not. Zitengera kuti mukumvera fumo iti. Mukamvera Babeloni, chilango chibwera. Mukamvera chauta akutetezani, mukhala anthu amtendere. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero, kukumverani, kukukondani, ndi kukutumikirani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.